anu kada jadi orang sugih jarum irama mun masih ada hutang kada sugih biar motor 5 rumah rangkap 7 tapi hutang 1 yuk di bank kada sugih orang kampung medahkan tuh sugih jarum irama kada walau makan sederhana ikan asin sambal lalap walau baju sederhana asal tertutup aurat walau makan sederhana walau baju sederhana walau serba sederhana asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Rumah irama lah deh. Nah, orang tahu hutang tuh ada sugih ngarannya. Selama ada bisi hutang belum sugih. Nah ngarannya sugih kada ada bisi hutang. Makan sederhana, lamongan aja hari-hari. Baju sederhana 2 juta selembar. Hah? Hutang kada ada bisi, awak sehat kada ada penyakit, hutang kada ada bisi, sugih pian. Ini jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Muhammad Yanur dari Kanwa. Waktu di tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para ulama-ulama kita, wabil khusus sahibul majlis Kanda Ustadz Ahmad Mansur dan semua guru-guru dari PPRM Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Hor Gading, Hulu Sungai Utara, Taluk Haur lah, Taluk Haur, Kecamatan Hor Gading, Hulu Sungai Utara. Yang hormati, yang muliakan Kanda Ustadz Sufyan Sauri Alwirangi, enggih. Yang ulun hormati Ustadz Umba, nah Umba. Iya lo Ustaz Umba lo saya Umar Bani. Nah singkatannya Umba. Lain Mbak, lain Umba. Yang ulun hormati para tokoh-tokoh yang berhadir, bil khusus pembakal kita, kepala desa Subur. Desa Subur apalah? Hah, lu bang kah? Kira Subur tadi ini. Subur sana lagi Ustaz lah. Sidin deh. Apa itu Pak? Kok ngerti juga nah. Yang terhormat pembakal nang berhadir pada kesempatan malam hari ini. Yang terhormat tokoh benua kita yang kada asing lagi bagi kita, Bapak Haji Sani, dan semua yang berhadir pada acara malam hari ini. Mudah-mudahan kita sabarataan diridhai oleh Allah, mendapatkan rahmat Allah, serta selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur malam hari ini ditakdirkan bisa berkumpul di tempat ini untuk bersilaturahim, bermuwajahah, bertatap muka, sekaligus kita melakukan kegiatan amaliyah, baik itu tadi membaca sholawat, juga tadi kita mendengarkan pembacaan riwayat hidup orang saleh, dan sedikit kita menambah-nambah tentang wawasan kita tentang ilmu agama. Mudah-mudahan ini barataan menjadi sabab kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Salawat beriring salam selalu tercurah terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Ihonya kurangi. Mana tukang son? Oh, pemain belakang bujur nih. Ihonya kurangi. Kedusah bepek, kedusah. Buangi jepeknya. Hadirin sekalian rahimakumullah. Tadi kita mendengarkan, kita sudah mendapatkan keberkahan, mendapatkan rahmat Allah pastinya, karena dengan berkat kita mendengarkan pembacaan manaqib seorang yang saleh yang disebutkan di dalam asar para tabi'in. Inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Tatkala dibacakan riwayat hidup orang saleh, di situ turun beberapa macam rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita sama-sama sudah mendengarkan bagaimana riwayat hidup al-alim wal amil bi ulumih Kiai Haji Muhammad Jahri bin Haji Ismail, muassis Ma'had Raudhatul Muta'allimin yang ada di Desa Teluk Haur, Kecamatan Haur Gading, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Beliau ini termasuk orang yang ulun pribadi kagum dengan sosok beliau. Kenapa kita kagumi sosoknya beliau? Di beliau itu terpancar dari wajahnya sosok yang ikhlas dalam berdakwah. Apalagi tadi disebut beliau ini orangnya pemurah. Jadi guru-guru digaji dari hasil kantong beliau seorang. Hakun sidin ngaluarakan duit seorang demi menggaji nang maajar di sekolahan sidin. Itulah dulu juga yang dilaksanakan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, Kampung Melayu, Martapura. Sewaktu beliau memimpin pondok pesantren Darussalam, guru-guru di Darussalam semuanya digaji dari duit pribadi Datuk Kashful Anwar. Ya, Masya Allah lah, pemurah luar biasa. Orang nang katuju basodakoh, katuju memberi orang, itu sebujurnya duitnya kada berkurang. Ada berkurang. Mana qasamalun bis sadaqah bal yazdad. Kada berkurang harta dengan disebabkan bersedekah, tapi bal yazdad, bertambah. Memang berkurang pada dohirnya, tapi nang kurang ini nang memanggil nang lain-lain datang. Nah kayak itu kisahnya lah. Jadi jangan takutan mengeluarkan nanti kantong. Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun beliau mengatakan akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu pasti datang nang kada dikira-kira. Nang gaib itu kan kada dikira-kira. Kita kada kau melihat timbul datang ha. Nah, ada dikira-kira kan keluarkan nang di kantong. Itu pacang memanggil mangariau nang gaib-gaib. Keluarkan aja. Ini kan malam hari ini kita sambil bacaan nang kayak ini, sambil pencarian dana. Ala kadarnya lah, jangan kada umpat. Barang sedikit asal umpat. Barang sedikit asal umpat. Anu ini masih kayak besahut nah. Di mana anunya nih pina mantul-mantul bunyinya nih. Ah. Pina mantul-mantul suaranya nih. Kayak mau hulut kayak itu. Nggih. Cek. Nah, ya lah. Ini pantulan ke sini anu nih. Oke itu kah. Awalnya. Tapi jelas saya dengar lah. Jelas saja lah. Lah kada jelas protes pian. Langsung aja kada jelas toh. Nyaman ulun ampe. Iwasnya kada jelas. Ya Allah. Jadi sosok almarhum tadi ini orangnya pemurah. Bahkan ulun pernah mendengar riwayat sewaktu pembangunan masjid di Taluk Haur itu panitia kan kekurangan dana. Jadi Jersidin aku siap mengeluarkan duitnya itu dihutangi kah Ustaz? Rasanya mau hutangi Sidin lah. Sidin
bayar ya kan, oh jaminan nih modelnya kayak itu. Jadi waktu pembangunan masjid itu jar panitia kekurangan duit, nah maka beliau nang menjamin silahkan cari duit ke lain, itu nah berhutang di lain sampai tempo yang ditentukan panitia kada kawa bayar, sidin siap menjamin dan bertanggung jawab. Ini kan sifat keberanian yang tulus ikhlas dalam membantu untuk berkembangnya dakwah Islam. Masjid masuk syiar Islam, dakwah Islam. Kalau ada masjid pian, ada pancirian kita kaum muslimin. Kampung tuh ada lalu masjidnya. Baik jurang kampung apa ini? Tahun ni orang KTP Islam, tapi masjid ada bisi mana sembahyangan. Ada bisi masjid. Aneh nih. Maka masjid ini bagian daripada syiar Islam. Syiar Islam, dakwah Islam. Nah beliau saat pembangunan itu berani menjamin berhutang aja berapapun, pokoknya sampai jatuh tempo bila kada kawa bayar aku berataan jaminnya. Ini kan orang pemurah katanya, luar biasa pemurahnya biar. Gak kada nyamanan orang berhutang biarlah. Ustaz suatu hutang lah, rancak hutang, rancak insiden marasnya. Kadanya nyamanan orang berhutang biar. Minek kepala nah bila berabah tak tinggal kasau tak naning meninggal kasau ni tak bayang-bayang toh ya Allah hutang sekian juta sekian puluh juta. Ini menurut orang bahati baik bila berhutang tuh pasti kepikiran ini nambah hati baik mau nang kada bahati baik berhutang rasa kada berhutang tuh bang bila ditagih orang malah nang menagih sarikinya itu banyak weh ini nusia nang itu utak Abu Jahal entah. Bujuran Abu Jahal tuh udah mau bayar hutang. Itu loh zaman Rasulullah tuh. Zaman Rasulullah Abu Jahal berhutang lawan seseorang. Ditagih oleh orang tadi, Abu Jahal kada mau bayar. Ngarannya Abu Jahal nih orang bedahi, orang jagal, pimpinan. Bayar ditagih, hal jurang. Bayari bang hutang tuh. Parlo aja Abu Jahal aku bayar. Tiwas kau hakun menghutang aku. Udah perlu bayari aku tuhok dehnya menagih kada mau bayar jarnya aku minta tagihakan lawan Nabi Muhammad. Akhirnya datang inya kepada Nabi kita, ya Rasulullah tolong tagihakan hutang ulun nina lawan Abu Jahal supaya beliau tuh mau bayar. Nabi langsung menolong karena ini kepentingan umat, kepentingan sahabat. Langsung ditagihkan Rasulullah. Waktu Nabi menagihkan hutang, nah itu Abu Jahal nah aneh itu kelakuan. Rajin waktu inya nama nagih lawan Abu Jahal kadang dibokotek karena Abu Jahal wani. Jadi waktu ditagihnya malah inya nang tasimpurut karena kejagawan Abu Jahal. Waktu Rasulullah nang menagih bayari jangan Nabi kita langsung geter Abu Jahal nena. Menggeter awak Abu Jahal menggeter. Takutan langsung mengambilkan duit langsung melunasi. Bingung juga nyambini melihat. Rarajin dia nyambini waninya. Hari ini nampak maka pina kuncut lah lalu. Sekalinya aja Abu Jahal kau mau apicak. Apanya aja nyambini nang picak. Kau kada melihat bang. Apanya aja nyambini nang palihatanku si lalaki itu lawan Nabi Muhammad. Itu aja palihatanku kau picak aja Abu Jahal. Palihatanku lain. Tuh dihiga Nabi Muhammad itu, dihiga Muhammad itu jar Abu Jahal. Kiri kanan dua ikong onta nang gonal siap menaguk lan aku kada bayar wara taguk unta wara ya Abu Jahal kena paksa aku bayar baik bayar daripada mati ya Abu Jahal. Untung juga lah Abu Jahal berpikir kayak itu jangan tidak taguk unta biar selesai ya. Atau orang nang kada mau bayar hutang tuh otak Abu Jahal. Sama tuh otaknya Abu Jahal berhutang hendak bayar kada mau otak Abu Jahal tuh kayak itu. Amun orang berhutang nang bujur-bujur niat hendak bayar, itu sudah pasti jadi pikiran, ya Allah, kayak apa caranya aku bayar ini? Ya Allah, kayak apa caranya? Ada kegembangan biar hutang tuh sakit pikiran. Sakit bujur. Rumah Irama makin memadahkan jersiden. Kada jadi orang sugih jadi Rumah Irama mun masih ada hutang. Kada sugih, biar motor 5, rumah rangkap 7, tapi hutang 1 yuk di bank, kada sugih. Orang kampung madahkan tuh sugih je Rumah Irama kada. Walau makan sederhana ikan asin sambal lalap
Walau baju sederhana asal tertutup aurat, walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Rumah irama lah deh. Nah, orang tahu hutang tuh ada sugih ngarannya. Selama ada bisi hutang belum sugih. Nah ngarannya sugih kada ada bisi hutang. Makan sederhana, lamongan aja hari-hari. Baju sederhana 2 juta selembar. Hah? Hutang kada bisi, awak sehat kada ada penyakit, hutang kada ada bisi, sugih biar. Ini bujur-bujur sugih. Biar nang motor 5, rumah rangkap 7, tadi hutang 1 yuk kada sugih. Jer orang kampung sugih, jer rumah irama ada. Ulun percaya rumah irama apa orang kampung. Karena pendiran rumah irama tuh sahih pian. Ada dalilnya anggit sidin. An kada kegampangan orang tahu hutang lah sakit hati pian. Ya Allah, ya Allah. Kan tapi sidin sanggup menjamin tadi almarhum muallim sanggup menjamin, artinya masih git hutang aja aku jaminakan. Ambil aja duitnya, dicari aja duitnya, pokoknya sampai jatuh tempo aku menjaminakan. Oh, kada kegampangan pian. Ya Allah. Tuh ada dalam hadis disebutkan orang menghutangi orang tuh pahalanya gonol pian. Di dalam hadis disebut as-sadaqatu bi asyri amsalihha wal qardu bi tsamaniyata asyara. Itu batulisan di lawang sorga waktu Nabi Isra Mi'raj. Nah, tak Isra Mi'raj tah. Ayo dahulu karena bulan Rajab bahasa muliki. Waktu Nabi masuk ke sorga, tulisannya as-sadaqatu bi asyri amsalihha. Sedekah itu pahalanya 10 kali lipat. Ini yang normal. Kalau dipecah-pecah itu menurut Imam Suyuti ada 5 tingkatan pahala sedekah. Ini yang normal sedekah ini 10 kali lipat pahalanya. Tapi mahutangi orang bisa maniyata asyar. Pahalanya 18 kali lipat. Banyak pahala mahutangi orang daripada bersedekah. Tak banyak pahalanya menghutangi orang. Nah maka dari itu kepada para hadirin hadirat sekalian, yang mana memiliki kelebihan duit harap dihutangakan, karena ini akan menjadi ladang pahala bagi anda 18 kali lipat. Pian gak ada kegempangan. Nah cuma pian menghutangi orang tuh siap-siap mental, perlu kesabaran. Nang berhutang tuh kada sama balang cap-cam pitua, ada nang sarik ditagih, ada nang kada marawa lagi wan seorang macam-macam. Nah maka dari itu ulun pribadi kada wani menghutangi orang, karena bisa kada rawa orang. Ini banang alehnya seorang nama hutangi nang kada dirawa, dia aneh benar nenek. Waktu hendak datang manis banget muha, pandir manis nang kaya madu, sekali sudah berhutang marawa kada lagi, bayar udah kada marawa kada. Nyamannya dipangop muhane. Nih bang nasib sudah pian. Kada kawai. Nah mudahan berataan di sini jangan ada yang terlibat hutang. Amin ya reng, amin ya. Tahu hutang nggak banyak nih. Ini baju datang harus keambin saben minggu ya pak. Ada kawan ada tahu hutang. Bayar 20.000 kawa baju hanyar kan binian. Dapat aja baju sararea 20.000 aja makannya. Kita kawai laki ya lagi bayari. Sini berjual getah daripada Ustaz. Berjual Sabtu. Nah bila Sabtu datang tokan tagih kambin. Nyorong berjual bang. Berjual getah sudah itu datang anu kambin. Nah, ada kawai nasib aja bang bisi bini nah itu. Ya Allah inggih. Nah, jadi itu almarhum tadilah luar biasa orangnya, masya Allah, bujur luar biasa. Bahkan menurut ulun pribadi, yang paling unik almarhum ini, sidin ketujuh menyemangati anak murid mendalami ilmu alat. Ilmu alat ini kan penting bagi anak-anak pondok ini, bahkan wajib lah bagi anak-anak pondok mengaji ilmu alat. 5 ilmu alat paling utama, lughat, nahwu, sharaf, mantik, balaghah. Supaya bisa menguasai kitab-kitab, maka wajib mempelajari ilmu alat. Nah beliau ini orang yang paling mensupport, mendukung anak murid nih harus mendalami ilmu alat.
Itu namun kita orang kampung kan penting ilmu alatnya. Kita orang kampung ini nang masaknya aja. Nah, nang mamasaki ini bubuhan pondok. Bubuhan pondok ini nya masak mamasaki. Nah, ini bawangnya seapa, uyahnya seapa, ibarat bemasak. Ini buhan pondok. Kalau tak kampung ini nang masaknya aja lagi. Tak awal lagi bepandir di kampung nang bila tak dapat huruf jar barisnya tak bawah jelaskan nganga orang kampung. Ada baca mengerti lain babnya. Itu babnya di dalam pondok. Kalau sudah tak kampung ini nang masaknya aja. Cuma sekedar pian tahu, sekedar pian ketahui, inilah yang wajib dikaji anak-anak pondok. Makanya bila pian masukkan anak ke pondok, kadang-kadang waktu kita takoni, nak ikam mah hafal napa? Anu mah ajar, paalo, nang itu bang mah jadi baca umanya bingung kok desuah denger tuh hah jangan kayak ini. Desuah denger aja awak ada sekolah. Nang sekolah nanti nang itu nang dikajinya pian. Makanya sampai sambung buhannya kan paalo, kepala ngalo, jadinya minik memikirkan itu bang minik. Itu hanya tiga huruf toh. 3 huruf paala kan 3 huruf aja. Kira mau bertambah pulang, makinnya lagi bertambah bacaannya minik pulang gitu nah. Cuma wajib lah bagi pondok-pondokan nih kada kawa kada gitu. Bahari, ini ulun ngisahkan bahari. Di Darussalam itu ada kakanak nang kada bisa lalu-lalu ilmu alat. Bahkan kada kawa memahami isi kitab. Ilmu alat kada paham lalunya, belajari naho kada paham, belajari sorof kada mengerti. Sampai hendak putus asanya nih. Lalu inya datang ke wadah guru mulia kita Ayahanda Kiai Haji Munawwar Al-Banjari, ke wadah guru Kubah. Guru kayak apa caranya guru ulun di supaya kawa memaham ilmu, supaya pendapatan. Saran guru waktu itu anu nangai Jesiden nyawa baca jurumiyah di hadapan makom Datu Kashful. Insyaallah nyawa terbuka hijab. Serbujur bayinya mengamalkan berziarah tiap kalinya ziarah membaca jurumiyah di hadapan makom Datu Kashful, akhirnya inya dibukakan hijab oleh Allah kawa memaham ilmu alat dengan pahaman yang luar biasa. Ini sekedar menyemangati kakanakan pondok. Nah ada takapit di sini nang tuha-tuha ini lain pondokan lagi ini rumahan berarti anda. Nah itu tuh jadi mun kita kada paham ilmu alat bersemangat lah. Ketika kita kada paham ilmu alat tawasuli orang-orang nang mengerti ilmu alat. Imam Sibaweh diantaranya kan dan ulama-ulama nang lainnya. Nah kayak itu jadi kami dahulu suah disuruh oleh guru malampahakan baca jurumiyah 40 hari. Hari-hari baca jurumiyah atau hanya pang orang kampung jurumiyah ada buhampian kada tahu kade. Ini nang sekolah pondok maksud ulun dulu lah kena tak kisah orang kampung kena bahasa pulang ini nang pondok ulun 40 hari disuruh mengamalkan baca jurumiyah. Kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wata'i wa aqsamuhu napa toh enggak ingat lagi aku wa aqsamu napa wa aqsamuhu salah satun ismun wa fi'lun wa harfun kan kayak itu dan seterusnya dibacanya bila dan seterusnya itu kan apa lagi tak 40 hari mengamalkan baca itu baca aja terus 40 hari insyaallah jemaah alim pacang dialimakan Allah Ta'ala 40 hari mengamalkan itu. Nah ini orang-orang pondok nih patutnya itu ada gawian ya kayak buhan pian di mana makom paguruan misalnya tontong baca Fatihah baca apa tambahin baca jurumiyah sawal 40 hari nitir berziarah itu bisa dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala. Nah udah ini sosok almarhum tadilah. Kemudian kembali ke situasi kita malam hari ini. Malam hari ini kita mencari dana sebagian acara ini samping haulan tablik akbar becari dana gasan maulah napa Ustaz manukar anu tadi leh manukar nang gesan pembasuhan banyu jangan apa ngarannya tah pengisian galon pengisian isi ulang galon. Nah jadi manukar masirnya nginto jar guru jar Ustaz tadi supaya mensterilisasikan ayo supaya galon tuh steril kan. Nah menukar alatnya nang supaya kawa nang bersih bujur-bujur dijual nih luar biasa. Bahkan jersidin tadi kami hatamakan Quran. Nah untung bener bian tuh panarang batin bener gitu menukar. Jadi kena menukar alatnya ini diperlukan berapa puluh juta Ustaz? Alatnya 25 belum yang lain-lainnya anggap 40 lah
enggak 40 sidin 35 aja udah kan ulun 40 udah kan supaya tak banyak sedikit 40 juta kita memerlukan duit. Nah maka tatkala kita ingin beliau memiliki hajat seperti ini untuk pondoknya beliau, untuk sekolahannya beliau, mari kita ikut andil dalam pembelian mesin isi ulang galon tersebut tadi. Tujuannya kesan kita juga biar orang nang pemurah itu disebutkan oleh Nabi as-sakhiyyu qaribum minallah qaribum minal jannah qaribum minan nas ba'idun minan nar. Orang pemurah itu lawan Allah parak, lawan surga parak, lawan manusia parak, lawan neraka jauh. Sebaliknya al-bakhilu qaribun ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minan nas qaribum minan nar. Orang nang pamalar itu jauh dari Allah, jauh dari sorga, jauh dari manusia, parak lawan neraka. Itu hadisnya sudah tuh. Tinggal kita aja sadar-sadar lagi. Tinggal kita sadar hendak jadi orang pemurah apa kada? Bahari ada kisahnya orang pemurah tuh. Bahkan orang pemurah itu sampai ujung-ujungnya inya mati husnul khatimah. Insyaallah bila pian lagi hidup pemurah, pemberian ketujuh bawa bari, ketujuh bawa sodakoh, ketujuh bawa hadiah, ketujuh bawa wakaf, insyaallah mati husnul khatimah. Ada diceritakan dalam kitab Usfuriyah. Dalam kitab Usfuriyah diceritakan ada seorang majusi namanya Bahram. Jadi masyhurnya Bahram al-Majusi karena agamanya Majusi. Si Bahram ini hidup sejaman dengan Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Ceritanya waktu Imam Abdullah bin Mubarak beribadat di Masjidil Haram, tiba-tiba sidin mata mengantuk lalu taguring di Hijr Ismail. Taguring di sisi Baitullah. Di dalam guring Abdullah bin Mubarak bermimpi didatangi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahih adalah man ra'ani fil manam kata Nabi faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamatsalu bi. Siapa nang melihat aku di dalam guring berarti bujuran melihat aku karena syaitan kadakawa menyerupai aku. Dalam guring Abdullah bin Mubarak berdapat dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengatakan, wahai Abdullah bin Mubarak, sampaikan salamku kepada Bahram al-Majusi dan katakan kepada dia bahwa dia sudah disediakan istana di dalam surga. Takjub Abdullah bin Mubarak, takipik bangun langsung, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini mimpi dari syaitan apa dari Nabi? Mimpi dari syaitan apa dari Nabi? Kalau dipadahkan dari syaitan kada mungkin karena di Rasulullah nan datang. Dipadahkan dari Nabi, masa Nabi memadahkan orang kafir masuk surga? Kada mungkin. Bahram al-Majusi itu orang menyembah api. Dipadahkan Nabi masuk surga. Ah, kada mungkin nih. Sekalinya sidin baudu sembahyang taguring pulang. Sama pulang mimpinya. Kalau kada salah sampai 3 kali tak mimpi dengan mimpi yang sama. Maka bangun daripada mimpi yang ketiga, Abdullah bin Mubarak berjalan mencari kampung di mana Bahram al-Majusi berdiam. Set berjalan betatakunan lawan orang. Malu bertanya sesat di jalan dia. Takun ja orang tuha bahari jalan tu di hujung buntong. Mun awak sasat itu ngarannya hungang. Kenapa maka sasat? Jurang jalan di ujung buntong batakon pang mau hendak ka dise subur hendak ka lumbang sa di batakon ka mana membilok kan kayak itu. Jangan kada batakon mengunyur terus sampai ke jaruk itu hungang ngarannya. Orang batakon ada ulun tadi kada salang batakon pang bukan prajurit ada yang jaga kan. Jadi kada salang batakon jaga prajurit kada yang jaga bisa betaros ke jaruk situ nunggu. Mana suah masuk ke sini ada suah. Ulun suah masuk ke Taratau situ. Suah nang 4 buku nyong batajun di Taratau situ. Napa? Arung jeram. Nah, 4 arung jeram bahari. Rame kami nang sampai HP guguran ke banyu malah. HP aja gak tahan di banyu, jaga nang kayak orang wah ini nyaman. Nah, HP nang bahari rusak kayak. Karena batu udahnya tangkup dengkung deh nah. Pengalaman di Taratau toh. Tegak ketujuh ha. Rame banyunya dingin.
banyu panas rame lagi tak. Ya Allah. Betakun bila ada tahu tuh betakun. Jadi jadi pepatah malu bertanya sesat di jalan. Banyak betakun bungolnya ketahuan. Kalau banyak betakun bungol ketahuan pulang. Mun malu bertanya tuh sesat di jalan tuh wajar aja lah sesekali betakun. Terlalu rancak itu bungol ketahuan ngaranna. Betakon sidin di mana rumah Bahram Al-Majusi? Oh, jurang paling nyaman mencari. Bila pian tak dapat rumah paling mewah, paling sugih di benua, itulah rumah sidin. Rupanya ngini nampak nyugihnya di kampung. Panyugihnya di benua situ. Singkat cerita tak dapat dengan rumahnya Bahram Al-Majusi. Waktu bertamuan, beliau mengatakan, perkenalkan diri, aku Abdullah bin Mubarak. Ya Jasidin, ada apa ikam datang ke sini? Ulun cuma hendak mencari tahu apa kira-kira rahasia amalan nang pian amalakan sampai Nabi Muhammad menjamin pian masuk surga. Padahal pian ini orang Majusi, belak-belakan aja. Pian ini kada menyembah Allah. Kenapa pian maka dijamin Nabi masuk surga? Pasti ini ada amalan nang luar biasa syaratnya. Oh, Bahram Al-Majusi, ada ya aku bisa amalan. Satu, aku pernah menukarkan alat musik, bahasanya di kitab tulun gen ngalih nyambet. Dia bisa juga nyambet, dipikir dari sambet ha. Alat musik itu ditukarakan sidin gasan buhan Majusi aruhan. Bahasa kita kan model pesta besar-besaran gitu. Pestanya jelas yang membuat mereka lalai. Jadi sidin nih menukarkan alat musiknya. Astagfirullah Bahram Al-Majusi. Ini bukan kebaikan. Ini malah membuat Allah Ta'ala murka dengan sampian. Cari lagi, adakah amalan nang menurut agama kami pian ini pantas dijamin masuk surga? Ada Bahram Al-Majusi. Aku bisi anak Jasidin banyak, dan anakku itu kupasangkan seikung-seikung lawan ading-adingnya dan sanak-sanaknya. Jadi kakaknya mengawini adingnya, adingnya ngawini kakaknya. Silang-silang, astagfirullah Bahram Abdullah bin Mubarak, ini lain kebaikan ini dosa ngene ngarannya. Ada dek awak yang buah kayak apa biar tulisannya di odo es asa dosa tak apa nyambat dosa. Ada awak takdir udah kayak ya dan sandak warna pinipin kayak udah mau kemana jauh pinipin ya kurang lebih jauh bukan kalua. Nah, banyak aja orang kalua di Malaysia tuh banyak aja. Kalau di tanah bumbu tuh bukan kalua di Lasong ngaran kampungnya itu spesial kalua. Kalau di Pangkalan Bun Sulung ngarannya orang kalua semua. Kalau di Sumatera Tambilahan orang kalua. Di Malaysia apa Ustaz dengarannya? Parit buntet, ngarannya. Ngaran kampungnya aja parit buntet, ya apa? Ilah. Bukan kalau wasa, bukan buntet gitu. Buntetnya kira tahun pulang. Di Malaysia. Sudah bang dapat telepon dari Malaysia nih. Guru jangan ditunggu kehadirannya di Malaysia. Insyaallah jalan. Menyuruh sebulanan bulan puasa. Ulun berpikir sebulan dan 10 hari aja jualan cukup insyaallah kena ke Malaysia menunti kula-kula kita kan sesama Malaysia ada bapak di orang sana mau kemana Ustaz ya anda kesana apa rame aja kayak itu di sana kan insyaallah jejak Malaysia kita insyaallah. Kembali ke kisah tadi. Jadi dikawinakan sidin antara dan sana ini dikawinakan, dipasangkan. Astagfirullah Abdullah bin Mubarak. Ini bukan satu kebaikan. Dosa dan gini pian. Yuk kada kawan nang ini, dah kawa. Ini lain amalan nang baik. Cari lagi, lo kok ada amalan nang baik menurut agama kami. Ada Bahram. Anakku tak tinggal seikung, binian. Paling bungas daripada semuanya. Kucariakan sejagat raya saantero benua kada sejagat raya bang saantero benua kada ada lakian nang selepel dengan anakku kada ada nang cocok nyawan anakku. Kesimpulannya timbang-timbang anakku kada balaki baik aku nama ambil bini. Akhirnya dikawini oleh Abdullah bin Bahram Al-Majusi.
anaknya nang bibinian tuh dikawininya aruhan pian pesta besar-besaran. Lalu malam pertama mbah mengawini anak nih, jodoh segong dengan malam pertama. Malam pertama tuh ada apa waktu malam pertama si Bahram hendak berhubungan lawan anaknya tadi ya, orang majusi bahari kan kayak itu kelakuan anak dikawini. Kita Islam dijaga haram mengawini pasang apa namanya yang menjadi mahram kita, haram. Waktu malam pertama hendak berhubungan, singkat cerita bahasa orang kampung belurut salawar. Waktu melurut salawar tiba-tiba ada nama ngatok lawang, tok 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 tok. Siapa jesidin ini kekurang aja kawah hendak nang asik malam ini mah ada nama aur nih ada ngaran ada nama ngatok keluar babaya keluar sidin acil nan datang. Apa acilnya datang ke sini anu jer si bibin ini minta api. Oh minta api kapian bari isi dine ambilakan api hidupiakan diculuk pulik si bibin ini tadi ada ditutup sidin lawang masuk ke kamar. Hendak melurut salawar pulang nih. Sekali hendak melurut ada pulang. Tok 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 tok. Iya pulang je Bahram ngene. Ada bacaan jadi malam ini maka ini judulnya. Keluar pada lawang. Nah si Acil nih pulang datang. Napa Acil? Minta api nang tadi pajah. Oh iya kah hidup ia akan pulang. Tutup lawang masuk ke kamar lurut salawar. Bebas melurut tok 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 aja pulang. Mak aja Bahram nyariknya nang ini. Akhirnya dibukai lawang si Acil tadi pulang. Nah Acil kalau kali ini pian nih datang nah. Apa kabaran? Minta api nang tadi pajah hidup ia akan pulang. Tapi dalam hati curiga. Jangan-jangan si Acil ini mata-mata perampok. Curiga Bahram karena Bahram ini orang kaya. Sultan orang kaya. Jangan-jangan nih mata-mata perampok nih mencari jalan mencari celah di mana yang paling nyaman gesan mau ambil harta. Akhirnya Bahram hatinya berucap iringi aja dah bibini itu kalau koinya napa-napa kah di markasnya diiringi bibini tadi. Sekalinya bibini itu sampai ke satu gubuk dipajahinya culuk tadi. Culuk tuh banyak lah pajahinya tuf pajahinya. Ada suara kakanakan, "Mak, sudah kapian dapat makanan, Mak? Kami lapar banget, Mak." Jawabannya, kita udah boleh nak kayak minta makanan sama orang kafir. Islam melarang kita minta-minta dengan orang kafir. Tapi kalau inyam beri maraha. Loh, berbeda hukumnya mau sama. Ini meminta, kita meminta udah boleh. Tapi kalau inyam memberi, boleh aja kita nerima. Mama tadi bang datang ke sana apa? Mama kan ada minta makanan. Mama datang ke sana cuma bapak dah minta api. Malu kita anaknya orang Islam mintawan orang kafir. Inggih, Mai. Kadengaran oleh Bahram tadi. Bahramnya paham. Bulik sidin mencibis bulik. Ngerti gak mencibis kada? Mencibis tuh begagas, badadas, basungsung, baisur, balakas, becapat, lain balaju tadi bang bulik nah, langsung bulik balaju mengambilkan apa, anu paribahasa kita sini kan baras anjir sakarong dibawakan, anu imbah itu iwak karingnya 2 kilo dibawakan, sayur-sayurnya lengkap lah dibawakan makanan sehingga cerita lengkap kayak itu, langsung ditutupi ke gubuk tadi, cilnya jaga bepadah mulai awal tadi pian, jangan nah kayak ini. Ada jersey bibini tadi kan kami Pak Ai punya prinsip Islam tidak boleh meminta kepada orang kafir. Tapi kalau pian hendak memberi kami dengan lapang dada menerimanya. Ini dari ulun ikhlas, tidak ada motif apa-apa. Ulun memberi gesan pian, gesan anak pian. Inggih jersey bibini tadi ulun tarima pemberian pian, terima kasih dan sebanyak-banyaknya ulun doakan. Mudah-mudahan pian tidak meninggal dunia melainkan sudah mengucap 2 kalimat syahadat. Boleh kayak Bahram, maamin akan kada juga. Ya ada ngerti juga.
Boleh si Bahram tadi. Nah, ja Abdullah bin Mubarak. Tak boleh kisah Abdullah bin Mubarak. Ini nih nang penyebab Rasulullah ngirim salam lawan pian sampai menjamin pian dapat rumah, dapat istana dalam surga. Ini berarti pian nih gara-gara pian berisi sifat pamurah, akhirnya pian dijanjikan Nabi dapat istana di dalam surga. Itu wahai Bahram al-Majusi, ulun dapat khobar daripada Nabi. Mendengar kisah nginto, ternyata hati Bahram ini lunak pian. Mbah mendengar kisah itu tadi, lunak hatinya, terus beliau mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tuntong bersyahadat, langsung meninggal dunia. Bahram al-Majusinya mati, Mbah tuntong bersyahadat mati. Ada sawat sembahyang, ada sawat puasa, ada sawat napa-napa, langsung mati, masuk surga udah orangnya. Kan nyamannya kayak Bahram nih. Jikanya aku kayak itu guru aja, maka hendak wara kayak itu. Bahram al-Majusi, Mbah tuntong bersyahadat, masuk surga pian. Akhirnya masuk surga. Nah, nang kita syahid, nang kita ambil dari kisah itu tadi, sifat pemurah itu menyebabkan seseorang yang memilikinya akan meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nang kafir aja Islam karenanya pemurah. Itu tuh berkat daripada inya berisi sifat pemurah. Nah, maka dari itu ulun mengetuk hati-hati pian sabarataan. Marilah malam hari ini kita ikut andil berpartisipasi. Oh ayo, bisa juga nyambat nang itulah. Berikut serta, ikut andil dalam pembelian mesin air atau apa tadi toh pengisian galon yang direncanakan oleh pihak sekolahan. Mari kita berataan umpat menyumbang, umpat mengumpul. Mudah-mudahan berkat sumbangan kita, walaupun berapa jumlahnya, sedikit jumlahnya, mudah-mudahan ini menjadikan Allah ridho lawan kita dan menjadikan ini sebab kita kaina meninggal husnul khotimah, dan ini menjadi sebab mudahan masuk surga bi ghairi hisab. Itu pang niat kita. Nah, maka dari itu sabarataan, siapkan duitnya masing-masing. Ulun akan mengedarkan selendang yang ada di bahu ulun. Siapkan duit pian, siapkan niatnya, siapkan maksud pian, insya Allah diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kalau ada yang berani menyahut selendang ulun persilahkan, tapi jangan kurang pada 3 juta. Bila ada 3 juta jadi melilang juhud bahasa. Bila ada nawani 3 juta atau lebih bahkan, silahkan hendak dilelang. Bila ada yang sanggupnya, ulun bawa balik pulang, cuma dikulilingakan aja selendang ulun nih. Udahan kada bau nah. Nyawa bau berilaan lah. Nah, dikulilingakan nggih. Berataan nang pinian jem bawa. Jangan lakian bahaya wasita. Pinian juga, lakian juga bawa. Binian suruh binian teman loko ada nang bubuhan ukti mana. Bukan ukti nyamannya ngancang kan situ. Nah, sambil kita ngulilingakan sorban, solawatan loh, mana terbang dari hilangannya. Bawaimu udah barangnya. Bawa ke muka bahasa. Ayo, kita bahas salawatan loh nah. Ulun berduduk loh, lapah lebih diri. Terbang mana terbang. Terbang ke muka lah. Sasambilan kita. Allah. Ada 10. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.